Kentañ distro-skol e Mayotte. Ur gwallreuz 'oa bet ma distro-skol e skolaj Tingoni. Felle ket din mont. Ret e oa bet da'm mamm teuler ac'hanon en oto kazimant ha chom a-sav rik dirak toull an nor e kinnig chom plantet aze ken e vefen deuet er-maez. Ar skolidi a oa o tostaat eus ar skolaj hag an tadoù 'kave din, an oto a oa war-nes bezañ lonket er wagenn-se divent, trouzus ha liesliv. Treiñ a ris war-zu ma mamm, un deraouenn é perlezenniñ e korn ma malvennoù. Ma mamm ne reas van ebet evit serriñ anezhi. Ezhomm 'm boa eus an disterañ teneridigezh er poent-se ha me ne oa den ebet er bed-holl maleürusoc'h eviton. Diwezhatoc'h 'm eus komprenet ne felle ket da'm mamm bezañ gwelet é koñfortiñ ac'hanon, gant aon e vefe graet goap deusouton goude-se. Em daoler a rae ar morad tud er skolaj. Ne oa c'hoazh 'met distro-skol ar c'hwec'hvet klas met kaout a rae din ne vefe fin ebet. En em repuiñ a ris en disglavienn en ur c'horn bennak, ma c'hein harpet eus ar voger, e strivañ da barañ ma selloù gant an engroez fizus-se. Kalz anezho en em anaveze dija dre ma oant bet er memes skolioù. A-hopadoù etrezo, dre rummadoù a bevar pe bemp. Stad enno e en em adkavout war a seblant. Ma-un e oan, a-stok deus ar voger. Er fervet daou e vin, evel ma oa bet lakaet war al lizher a oa en em gavet e penn-kentañ an hañv. Dont a reas un den dirak dorioù gwer ur sal vras, an darlva, hervez ar pezh 'm eus komprenet goude. Tevel a reas ar mouezhioù ur pennadig, amzer klevet-eñ ivez degemer mat deomp deus e vikro ha da zisplegañ deomp programm ar mintinvezh. Ar pennrener e oa. An den a 40 vloaz bennak, brin e vlev ha glas e zaoulagad. Poent skoueriek deus ar c'hornôg bras, 'veltañ. En defe lâret ma zad a oa boas d'en em chikardiñ 'blam da liv hor c'hroc'hen. Te fas sitroñs, me fas felt, a lâre en ur c'hoarzhin. Diouer kriz em boa deus e vourdoù-se diot. Ha nevez eo a lâras unan bennak tost din un aer ruz a zo warni. Ur wech galvet gant o fenn-kelenner e steuzias ar refervet eñ er savadur ha neuze e oant omp tro deomp. Hor c'helenner saozneg a oa roll an anvioù en e zorn. Em c'hichen, gwisket gant drailhenn lien fleurennet glas, e oa ur plac'h sonn e benn, kalz brasoc'h evitañ. Didrouz 'gistañ. Ur sell d'an eil d'eben. Nakchami on-me, emezi. Ha te, Loeiza ? Goude klevout ar pennrener lavar ma anv, kemeris ma sac'h-skol, ur sac'h nevez prenet e ti Leclerc-Carrez a-benn mont da Vayotte. Kemeris ma flas er renk. Nag a skolidi du el lostad-mañ. Kontañ a ris anezho. 24. Er penn a-raok e verzis ur pennad blev melegan, unan all a oa du. War ma lerc'h e teuas c'hoazh daou baotr yaouank daoulagad sklaer, ha neuze Nakchami. Tridal a ris gant al levenez. Santimant 'm boa bezañ liammet ganti 'blam d'an nebeud gerioù bet rannet etrezomp war ar porzh. Klotaat a rae he digeñvezded gant ma hini. Dic'houzañvusoc'h a se e oa eviton ragach ar re a oa taolet a vouezh uhel en ur yezh dianav din. N'em boa ket komprenet betek-henn e oa ar yezh-se ur gloued etrezomp. Lâret e oa bet din e oa gall Mayotte. Hag e oan e gortoz da fiñval aes ha brav enni. Padal, adalek ar c'hentañ devezh skol e skolaj Tingoni, ur mintinvezh tomm a viz Eost, en em santen dispartiet deus ar re all gant un arz diwelus, ur voger verr ma vezen e skeiñ outi pep eur a dremene. Poan a rae din. Mont a reas ar skolajidi en o c'hlasoù, hini hag hini. Chom a rae bepred ar porzh ken poblet, trouzus ha diamiapl. Ar bravañ anv-bihan 'm eus bet klevet, a soñjen en ur gemer plas war an trede renk, spi enno e teufe da azezañ em c'hichen. Siwazh, kerkent a-hed ar c'hlas en em gavet kichen-ha-kichen gant un deus ar re 'm boa merzet war ar porzh, un emzongoù, 'vel ma vez lavaret amañ. Fanny on, emezi en ur sellet eus outañ gant he daoulagad glas. Me eo Loeiza. Troc'het oa ar gaoz deomp gant ar c'helenner é serriñ warnañ dor ar c'hlas hag e vont da azezañ deus he burev. Kenavo frankiz. Kregiñ a rin da vat ar bloavezh fervet er skolaj Tsingoni. Ne badas 'met teir eurvezh an devezh kentañ. Amzer da lenn ar reoliadur, da verkañ roll ar gelennerien war pep a garned eskemm gant ar gerent, d'ober ur c'haloupadenn er CDI evit degemer al levrioù ha da daoler ur sell war an holl lec'hioù. Abred e krog an devezh-skol amañ e Mayotte. Da seizh eur ugent 'vez ar c'hentañ kentel ha da greisteiz hanter e vez echu an devezh. Pet a beder eur hanter a-wechoù hervez frouezhoù an amzeriadur. Da seizh eur ugent e tigor ar peurc'hastell houarn bras hag e ranker, a-benn mont e-barzh, diskwel e garned eskemm d'an daou gasour postet eñ a bep tu d'an nor, evel ma vefen é tiwall un toull-bac'h. Droch 'm eus kavet an dra-se adal an eil devezh. Gant ma mamm on bet laosket ar c'hroazhent-tro a-raok kerzhout war-zu Kahani, el lise m'emañ e kelenn spagnoleg. Aet on d'ar skolaj en-dro, e-kreiz garmoù ha c'hoarzhadegoù ken skiltrus 'm boa c'hoant sachañ ma skasoù. Pelec'h e oa ma mignonezed, ar re wir, ar re e oan en em brepariñ abaoe ar CP da zizoloiñ ganto skolaj Begavel du-hont 'ba Karaez. Drouk em boa deus ma mamm en doa kaset ac'hanon pell deus partout, 'vel ar sac'had pourvezioù. Degouezhet amañ daou zevezh a-raok an distro-skol ha ne oa ket bet dispaket hor malizennoù ganeomp. Hon arrebeuri ne oa deus outo c'hoazh 'met ur vatarasenn bras teuliet war leur ar ranndi hag un tamm skinforn prenet buan-ha-buan e gourstal nemeti Fuloriñ a ran. Fulor 'vez ennon kerkent ha digoret ma daoulagad ganin, sachet eus ma c'housk, an heol é vezevelliñ ac'hanon, ha mil trouz nevez em buhez. Kilhegi o tagenañ er pellder, mouezh ur gwaz é c'holoiñ ar gêriadenn gant ur prezeg-ton iskis, digomprenus-krenn eviton. Deuet on da gompren goude e oa ur muezzin e lein ar voskeenn é c'hervel ar feizidi d'ar bedenn. Re bell ya ganti, 'kave din, he huchal 'giz-se a-boan m'eo savet an dud d'an eur-se. Du-mañ ne son kleier an iliz nemet pa vez eur an oferenn. Eurioù dereat ganto, mar plij. C'hwec'h eur hanternoz da Sadorn ha dek eur hanter d'ar Sul. Ha neuze eo plijout son ar c'hleier. N'eo ket evel ar blijadennoù-mañ istribilh tristidigezh warnoc'h ken abred ha tarzh an deiz. Padout a ra ma c'hounnar tra ma oan é tommañ ma zasad chokolad, ar penton dour tomm é krenañ, prest da darzhañ, ha ma mamm é klask sioulaat ac'hanon en ur gomz a-dreuz hag a-hed. Mont a rin d'ar skolaj, leun a fulor deus ar skolidi ken disheñvel outañ. O yezh a rae aon din. Kaout a rae din e oa hini ur bed leun a c'hourdrouz. Tabutoù a save alies evit an abeg-se. Kunujennet 'neus ma mamm. 'Vel ur voul em boa em c'hof. E welet tout ar skolidi-se tro-dro dimp é kenderc'hel a vouezh uhel, hep soursial deus ar c'helenner, O breudoù safarus er yezh shimaore ha lâret tevel dezho. A-boan ma ijele an ton ganto. Fanny ivez a rae evelto. Gervel a rae mignonezed, Alice hag Emma, azezet div renk uheloc'h, ha ne golle ket un digarez da doullañ kaoz, pa ne vefe bet evit respont n'eus forzh petra. Pa veze e vignonezed oc'h en em soñjal, didrouz war o foelladennoù, e teue da soñjal dezhi ouzhin hag adkrogiñ gant he ragajoù hep fin ebet. Ne raen respont ebet outi, pe dost. Gwelet mat a raen e oa heget kaer ganin. D'he soñj ne oan 'met ur fougaserez. Merc'h ar c'helenner embreget evit c'hoari tudenn ur skoliadez vat. Ne oa ket ar gaou ganti penn-da-benn, pa lârin mat. Er skol e veze desket deomp chom sioul. An amzer a oa evit labourat, an all evit kaozeal. Kement-mañ a oa komprenet mat ganeomp adalek hon eizh vloaz bennak. Ne oa ket ret d'hor mestr-skol er C M daou, an aotrou Dilasar, ober trouz. Gouzout a raemp sevel hor biz, toullañ kaoz pe chom sioul. A-wechoù e kroze un tamm marteze, abalamour d'ur c'hlas divoutin kollet en ur bourk bihan. Ur c'hlas nemetañ eus ar C P betek ar C M daou. 17 skoliad er skol a-bezh. Soñjit 'ta pegen euzhus evitañ en em gavout en ur skolaj gant tri-ugent gwech muioc'h a dud. A-wechoù e-lec'h kounnar eo ur voul em c'houzoug a zalc'he ac'hanon pa soñjen er skol vihan. Dantañ ma biz em eus graet meur a wech evit mirout a ouelañ er c'hlas. Evit gwir em eus skuilhet kalz a zaeroù a-hed ar sizhunvezhioù kentañ. Mankout a rae ma mignonezed din, 'vel ma vanke din gwez kozh ul liorzh. Ma gwezenn avaloù a oa prest da blegañ dindan he bec'h a frouezh ha ne vefen ket du-hont evit dastum anezho. Fanny a oa bet ganet e Mayotte. Ha petra a rae din ? Felle ket din chom war an enezenn-mañ. N'em boa netra d'ober gant o morlenn, o marmouzien maki hag o baoted. Ne felle ket din bevañ en ul liorzh loened pe en ur baradoz war an douar-mañ. Pezh 'felle din oa mont en-dro d'ar gêr, du-mañ e Kledenn-Poc'hêr. E-pad an ehanoù e yaen da repuiñ e korn ar porzh, peuztost d'ar C D I. Daou vank koad a oa eno ha dre chañs ne veze moaien azezañ warno amzer uzañ ehan berr dek eur pe hini hir kreisteiz. Meur a wech on bet souezhet o welet Nakchami o tont em c'hichen. Pa ne veze ket plas ken e harpe he c'hein eus ar voger. Nebeut a gaoz etrezomp. Koant-tre e kaven anezhi. Bras, moan, du-pod he c'hroc'hen. Gwisket e oa gant dilhad hengounel maouezed Mayotte. Lâret a reas din anv tammoù he gwiskamant. Ar salouva a oa ur seurt korzenn kotoñs kloumet dindan he bruched. Ar richali a oa un hirgarrezenn er memes danvez pozet war he blev ha war he skoaz. He blev ne vezent ket gwelet nemet pa veze er c'hlas. Pa veze-hi er-maez e veze al lien livet-se ganti war he blev. Er c'hlas nemetken e c'hellen gwelet he fichadur blev gant meur a blezenn o tiskenn higel war he choug. Pa oa echu ar sant gentañ, nag hir a oa, gwelet tamm-pe-damm anaoudegezh an eil gant egile, e kemennas hor penngelenner deomp e oa moaien deomp da cheñch plas ha choaz hon amezeg. Ne oa ket bet ret din sellet eus Nakchami a-benn gouzout e vefe siellet da vat hor mignoniezh an devezh-se. Da greisteiz e yaen 'maez ar skolaj evit prenañ ur sandwich. Ma mamm a oa chomet sebezet o welet ne oa predva-skol ebet e Mayotte. El liseoù e oa-eñ, Met betek an trede klas en em zifrete pep hini evel ma c'helle. 300 metr pelloc'h e vez kavet un nebeud merc'hed, bep a stal ganto. Anvet e vezont ar mama dre amañ pe boeni. Babigoù zo gant lod anezho, daoust dezho bezañ yaouank c'hoazh. Er boestoù-samm plastik e vez ganto hanter bagetennoù karget dija gant maiz, tammoù kig-yar pe toun bruzunet. Da nep a c'houlenn e vez ouzhpennet ketchup pe maionez, pe an eil hag eben. Paket e vez an tornaod en ur bajenn kaier bet skrivet warni pe en ur bajenn deus ur journal eus ar vro. War goulenn ma mamm e oan aotret gant ar pennrener evit un nebeud deizioù da vont er-maez da bourchas boued rak hep yenerez ne oa ket tu da virout nag amann na morzhed-hoc'h. Evit se ivez em boa kas outi. Fanny a daolas he daoulagad sklaset warnon ar wech kentañ n'am gwelas e tistreiñ d'ar skolaj gant ma zamm sandwich paket en ur baperenn eus ar Sodifram. War-nes pignat ba oto he mamm e oa evit mont d'ar gêr da zebriñ e lein. Petra ? E vont da zebriñ an dra-se emaout ? Leun a vikroboù eo. Selaou, evit poent n'eus na kuzunierez na yenerez ebet du-mañ. Evit se e trebont ar pezh a gavont. Treiñ a ras he c'hein, un aer fastet warni. Mont a ris betek ma bank. Dre chañs e oa c'hoazh un toullad a skolidi é heuliañ al lost evit prenañ o fred, anvet ar parzh amañ. Heñvel-iskis deus ma hini, sandwich, evaj, yaourt. Dek euro a vez roet dezho pep tri miz, a lâras din Nakshami pa c'houlennis outi hag-eñ en doa debret. Komprenet em boa e talveze e respont kement ha lâret ya. Kemeret en doa e fred. Setu 'm boa debret ma hini. Ma-unan on betek kreñviñ. Paseet 'oa un nebeud deizioù. Annezet 'oa bet an ti. Sikouret e oa bet mamm gant un amezeg ampart. Digaset 'oa deomp gweleoù, taolioù, kadorioù, pep tra ret evit kaout ur vuhez heñvel ouzh an hini hon doa kuitaet. Goude bezañ chomet etre daou soñj e prenas mamm un tele ivez. Moaien e vije bet d'ober hep hini ebet, ne gav ket dit ? he doa goulennet da gentañ. Met penaos abuziñ ma amzer amañ pa ne veze ket skol war-lerc'h kreisteiz, echuet ma labour ganin, petra ober nemet sellet ouzh filmoù amerikan pe brazilian ? Pas re memestra, un eurvezh bemdez he doa asantet, pa n'em boa ket droed da guitaat an ti, da belec'h e vefen aet. Kalz yaouankoc'h egedon e oa bugale hon amezeien nesañ, ha den ebet ne oa deuet da welet ac'hanomp forzh penaos. Gant he mennozhioù babakoul he doa nac'het mont da lojañ en ur c'harter mzungu 'vel Park an Ilang da skouer. Ne vije ket kendalc'het gant an apartheid, emezi en ur welet ac'hanon gant un aer trevariet dirak hol lojeiz war-laez ur pezh ti bras giz Mayotte, hanter chantier anezhañ c'hoazh e-kreiz Kombani. An heolienn a skoe war ar straed. Tremen a raen kalz amzer o sellet ouzh monedone ar mammoù hag ar vugale, dreist-holl da vare mont d'ar skol pe dont en-dro. Ma mamm az ae da gahaniñ hag a zeue war he c'hiz. Diouzh an abardaez e veze bemdez o tifaziañ poelladennoù. Me a lenne, gourvezet war ur gwele-skourr, o klask kevreañ da Internet. Ar c'hwibu a oa en em brepariñ, ret e oa deomp en em damolodiñ. Ouzhpenn ar gounnar, an aon ivez a rene ac'hanon. Aon ouzh an amprevaned-se en em daole en disterañ gwask evit reiñ deomp kleñvedoù anvioù hudur dezho, an deng, ar palu pe ar chikungunya, aon ouzh al loenedigoù o sevel a-hed ar c'horzennoù evit dentañ ac'hanomp. Ne reer forzh evidomp pere e oant, ar glazard dinoaz pe ar mil-skraban euzhus. Aon ouzh al laeron o spiañ an disterañ dievezhted evit en em silañ 'vel skeudoù en tier. Bevañ a reemp gant an aon. Ha keuz he doa ma mamm bezañ aet ken pell-se, hep gwaz ebet, en ur vro ma ranker staliañ barrennoù ha dorioù hobregonet ouzh an tier evit nompas bezañ dihunet a-daol-trumm gant an disterañ trouz war an heolienn? Ne felle ket din gouzout netra ouzh he c'haskreadoù. Ma c'hounnar a roge ennon an emlusk daveti, ar c'hoant d'en em damolodiñ en he c'hichen war ar gourvezvank da gontañ dezhi ma soñjezonoù 'vel a-raok. Droed em boa da vont war internet un eurvezh bemdez. Un tammig muioc'h e-pad an dibenn-sizhun hag ar vakañsoù, ha c'hoazh, pa veze va mamm er gêr nemetken. Ha petra an diaoul em bije graet gant an ijel-gaz-se a veze ret gortoz un eurvezh a-benn digeriñ ur foto pa ne chome ket a-sav hervez e froudenn ? Evezhiek e oan. Prientiñ a raen ma fosteloù dre skrid en a-raok. Ma mignonezed a responte din. Kontañ a raent istorioù diwar-benn skolaj Begavel gant kement a virvidigezh ken e vezen arajet. Me a zeskrive dezho an ifern pemdeziek amañ, ar miliad a skolidi war ar porzh, ar gelennerien distrellet o klask kaout peoc'h en aner, al laeron o risañ an trousennoù, ar wrez wrezus er c'hlasoù, ar zebued hag ar givri o c'haloupat war kleuzioù ar skolaj. Truez an hini oa pezh e oan c'hortoz diouto. E-lec'h-se e oant tout o c'hoantaat Mayotte ar c'hartennoù-post, Mayotte an dourioù treuzwelus ha klouar. Ma mamm he doa karget ma malizenn gant ur bern dilhad droch, mat ma trec'he da wiskañ merc'hed bihan uhelskouer. Saeoù fleurennet gant poulounez tro-dro dezho, hivizoù gant gouzougennoù Claudine, brozhioù arlivet. Ne felle ket din gwiskañ anezho. Gant piv a veze c'hoazh brozhioù berr ha saeoù gant poulounez er skolaj ? Ur bragoù berr em boa, unan berr-tre zoken, e jean. Kendrec'het 'm boa va zad da brenañ anezhañ din war ur marc'had, e penn-kentañ an hañv, e-kerzh ar miz diwezhañ 'm boa tremenet gantañ. Hennezh nemetken a felle din gwiskañ, ha bep mintin e veze tabut etre ma mamm ha me. Mont d'ar skol gant ur short, emezi. Ne gav ket dit ez ez re bell ganti ? Pa oa bet o emvod distro-skol oa bet lâret dezho gwir eo 'vel dileurad Bro-C'hall ma oant, ar Mzungoed ne oa ket reizh dezho en em wiskañ gant brageier berr na botoù tong. Kement-se zo evit ar gelennerien, emeve. Evit an dud gour eo normal, pas evit ar skolidi. N'em befe tres ebet gant ma saeoù piz bihan warno. Bemdez eta e talc'hen da lakaat ar short-se, bet kannet ganin kerkent ha distroet d'ar gêr. Neuze e visken ur sae bennak, kement a ray da welet d'am mamm he merc'hig kuñv hag hegarat. Korvigell a raen gant ma fulor, livañ a raen ma ene evit ma paouezfe da sonteal ac'hanon gant he daoulagad tre skuizh warno. Ur mintinvezh e oamp chomet sebezet gant al labour bet roet deomp gant hor c'helenner galleg. Gouzout a ran oc'h deuet eus ar pevar avel. Lod ac'hanoc'h n'o deus ket dibabet bevañ amañ, ha lod ouzhoc'h n'int ket gwalleürus amañ. Setu, e-kerzh an trimiziad-mañ ho po da skrivañ bep a bemp testenn. An danvez anezho a vo pemp abeg mat da gasaat bezañ o chom e Mayotte. Pep testenn he do un titl evel-just. Sevel a reas mouezhioù a-enep. Fanny a lâras Me avat en em blij e Mayotte, aotrou ! War a seblant, Nasra, Binti hag Aziza a nagenne ar raktres-se ivez, met e yezh maore e oant o chakat, treuzkompren o jestraouiñ e oa ret din ober. Da zeiz vakañsoù Nedeleg e vo dastumet ar c'haieroù ganin, a droc'has an aotrou Piñson. Pemp testenn din an tri miz n'eo ket ul lahadeg tud memestra. Ar c'hentañ abeg evidon, ar skrap. Stouet e oan war va c'haier, en em daolet war ar skrivañ 'vel ma vefen bet o veuziñ. Kement-all em boa da lâret. Penaos oa deuet a-benn ar c'helenner-mañ da lenn ennon ? Kas am eus ouzh Mayotte abalamour m'on bet digaset amañ dre heg 'vel ma vez treuzdouget ur pakad. Ne felle ket din-me dont. N'eo ket an diemglev savet etre ma zud a roe droad da'm mamm da gas ac'hanon da benn all d'ar bed. N'em eus ket c'hoant bevañ pevar bloaz war an enezenn vihan-mañ. Pa zistroin e vo echu gant ar skolaj evit an holl ac'hanomp ha koll a rin ma mignonezed ur wech ouzhpenn. Empentiñ a ran anezho tout 'sambles o vont er c'harr-boutin, chomet a-sav e penn an hent. Gwelet a ran anezho azezet kichen-ha-kichen ouzh taol er predva. Ha me, va-unan-penn war ur bank, o lonkañ ur sandwich spoueek leun a vaiz, a don hag a vaionez klouar. Kas am eus deus ar ranndi a zo ganeomp, e vogerioù gwenn, e garelladur, e arrebeuri plastik gwenn. Perak on bet displantet diouzh ma c'hambr, ma zi, ma liorzh ? N'em eus den ebet da gontañ gantañ. En dibenn-sizhun e felle da'm mamm mont da bourmen, kousto pe gousto. Ur wech en oto neuze, tibabomp un aod bennak, Sohoa, Jimaweni pe Tahiti. Bet omp war an teir-mañ betek poent. Memes tra bewech. Staliet e vez hor serviedennoù e-lec'h ma vint gwelet ha dav d'an dour. Chom a ra ma mamm da neuial tost ouzh ar bord. Evel-just ne fell ket dezhi gwelet ac'hanon o pellaat betek re. Setu ma choman aze da dreiñ e-lec'h ma c'hell tapout ar gwel warnon. Trist ha ma-unan on en dour klouar. Du ha poultrennek eo an traezh. En em silañ a ra e pep lec'h, diaes eo en em zizober outañ. Du evel kroc'hen an dud a ginnig deomp mousc'hoarzhoù ledan hep ger ebet. Du evel ma mennozhioù. N'on ket evit karout Mayotte pa'm eus kollet Anwen, Mélanie, Pierre ha Caroline, Marie, Adèle hag an holl re a garan. Azezet e veze neuze Nakchami em c'hichen er c'hlas. Aketus e veze en e labour. Ur skritur bihan hag ingal he doa. Gant evezh e c'holoe he c'haieroù hag he levrioù hec'h anv warno. Aon 'teus e vefen laeret diganit ? emeve. Piv 'z afe da gaout c'hoant kaout ur c'haier pe ul levr-skol ? Ma ouifes, a respontas. Amañ e vez laeret pep tra. Dispourbell a ris ma daoulagad. Em c'hêrig ne veze ket prennet an dorioù war greiz an deiz, hag er skol n'em boa kollet nemet daou greion. Ne oan ket prest, pe neuze e oan diot penn-da-benn. Dindan pemzektez e oa treutet ma zrousenn. Ne chome ken nemet ma stilo ha daou greion paper. Abalamour ma oa merket ma anv war ar re-se, profoù 'vel 'veze graet din bep bloaz gant mamm-gozh. Mamm ne lâras netra, adprenet e oa bet ganti gomm, hantergelc'h, skouer, kelc'hier ha stiloioù. Perak e oan bet digaset amañ ? a soñjen ur wech ouzhpenn. Perak hon eus kuitaet penn. Pevar. N'on ket ma-unan ken erfin. Setu 'm eus desket an disfiz. Sellet 'ren ouzh Nakchami a zalc'he dalc'hmat eus ar skol en he c'herz. Sellet a ren ouzh Fanny, Antoine hag Adrien a zeue ingal gant trousennoù nevez leun a zafar bet prenet e Mamoudzou. D'an 30 a viz Gwengolo, kasoni 'm eus ouzh al laeron. Tremenet e oa ur miz leun ha netra da ober. Kasoni a oa ennon bepred. Ar gounnar a veve em c'hreiz ha pouezañ a rae warnon. Santout a ren anezhi 'vel ma santen ma c'hazh pa zeue da gousket war ma c'hof. Eñ ivez 'm boa kollet. Ha pa vijen distroet evit an hañv, ne vefe ket ma c'hazh ken, ma boull blev orañjez ken plijus gant e zaoulagad emrodez bras. Laosket oa bet e ti breur ma mamm a zo o chom war ar maez tost da Gastellin. Pikañ a rae ma daoulagad din. Krog e oan da skrivañ. Ne fell ket din asantiñ e teufe an dud da laerezh abalamour d'ar baourentez. A-viskoazh eo bet desket an onestiz din ha na pa 'mefe ezhomm ne jachen ket da laerezh. Vel ur c'hoari eo amañ. Ar re a vez o laerezh n'int ket dalc'hmat tud er vizer. Ar c'helenner matematik 'neus lakaet ur podad leun a stiloioù ha greionoù war e vurev. Aotreet eo pep hini da gemer anezho ha da lakaat anezho en-dro pa vez echu ar c'hlas. Dindan daou zevezh e oa goullo ar paotr. Div wech en deus adkarget anezhañ. Kemennet en deus ar peoc'h er c'hlas evit disklêriañ d'an holl. 30 stilo a oa er pod-mañ. 24 emaoc'h. Dre deir kwech zo bet moaien deoc'h kemer ar pod. Ha fenoz ne chom mann ebet. Petra a rankan soñjal ? Un imbisil on o lakaat ma fichañs ennoc'h ? Ma ya, un imbisil on. 12 vloaz 'm eus bet labouret e Bro-Vali en ur skol darempredet gant skolidi a rae betek dek kilometr a-benn dont da azezañ war bankeier brein ha biskoazh n'eus bet laeret ur c'hreion din. Gwech ebet n'eo bet manket ur c'haier nag ul levr kennebeut. Truez em boa outañ. Lod eus ar vugale a oa krog da gabaliñ a vouezh uhel. Safar gant ar c'hadorioù. An eil abeg evidon da gaout kas ouzh bevañ e Mayotte eo honnezh. Bezañ rediet da serriñ dorioù an otoioù, da chom hep pourmen hon-unan war ur wenojenn bennak, da ziwall an traoù dalc'hmat, da azgoulenn pezh hon eus bet prestet. Mamm a deus kontet din penaos eo bet hi laeret. Nijet kuit ar baner 'vel dre hud, gant he dilhad, he levr, he c'halc'hwezhioù. Ne oa kaoz 'met eus ti ebet al laer enno, e-keit ha ma veze an dud eno zoken. Lod e vez ostilhoù ganto evit dizarbenn ar barrennoù houarn a oa ouzh ar prenestri. Lod all az a betek terriñ ar mogerioù gant an horzh. Gant an aon e vezan dalc'hmat bremañ, ma-unan er gêr goude kreisteiz. Lakaet 'm eus ur ganell ouzh dornikell an nor. Ma kouezh e ouzin 'z eus unan bennak o klask digeriñ an nor. Ma fellgomzer a vez ganin dalc'hmat. An dra-mañ a zo ur poent mat em buhez amañ. Mamm he deus prenet ur pellgomzer godell din. Keit n'he defe ket asantet na pa 'mefe blejet 'pad sizhunvezhioù. Nag a geuz 'm eus ouzh ma zi e Penn-Ti-Ru. An nor a chome digor 'pad ar bloaz. Fin, adalek ma ne vefe ket tommet an ti ken. Ha ma tremene hor mignoned dre aze, e teuent tre, dichipot, o treuziñ an ti zoken evit mont da welet el liorzh pe en nec'h. Ne bellgomze ket an eil d'egile evit en em welet. Tremen a rae an dud, setu. Ne blij ket din bevañ amañ, kasoni 'm eus deus Mayotte. Ar c'helenner istor en doa torret ur c'harr, ur gwallzarvoud war e skouter. Setu ne veze ket skol ken nemet d'ar Meurzh goude kreisteiz. Aotreet e oan bet gant mamm da zont d'ar gêr ma-unan. Benn ar fin ne oa ezhomm nemet eus 20 munutenn. Bale e oa mat. Neuze nemetken e verzis e oa ar memes hent gant Nakchami ha ganin. Ordin ez aen en oto hep plediñ ouzh ar vandennad skolajidi o kerzhout war ribl ar straed. Trawalc'h e welan anezho er skol. An taol-mañ e oan me ivez el lostad du trouzus o vont davet Kombani. Dre aze emaout o chom, emezi. Ya, a-dreñv an ti-post. Ha te? Nepell, en ur vont er-maez mirereni. Ur pleg tonkus em buhez eo bet ar c'homzoù-se. Santout a ren boulioù skañv en em skignañ ennon pa oan war hent ar gêr. Nakchami a oa herr ganti, he botoù tong en he zreid, he c'hein eeun-mat. Ur gomz he deze a-wechoù ouzh an dud, hag e chome a-sav ur pennad ganto war an hent. Me a c'hortoze anezhi pelloc'h, en disheol pa veze. Goude-se zo bet distroioù all asambles ganti. Goulenn a ris digant ma mamm dont ma-unan d'ar gêr. Gouest oan da vale hag e gwirionez, gwelloc'h e kaven kompagnunezh Nakchami evit hini ma mamm. Kement a amzer e vezemp 'sambles dija. Aer a vanke din, gave din. Dre chañs ne oa ket o labourat em skolaj. Un devezh e kinnigis da'm mignonez nevez dont tre betek an ti evit evañ ur banne dour. Gwall domm e oa ha c'hwezhiñ a raemp hon-div. Nakchami a dorche he fas a-wechoù gant ur c'horn deus he chal fleurennet. Asantiñ a reas a galon vat. Diskouez a ris ar ranndi dezhi, ma c'hambr gant ma gwele, ur stign fubu, gwenn tro-dro dezhañ, kambr ma mamm, hep mont e-barzh, ar sal-gibellañ, ar strinkerez en ur c'horn anezhi, ar saloñs-kegin frank, an heolienn a-us d'ar straed. Aze omp aet da evañ bep a vanne dour fresk. Bamet e oa chomet Nakchami o welet ar pentoù dour 20 litrad ennañ. Plijadur ar c'hoarzhadeg hon eus bet goude-se, o vrañsellat war ar gwele-skourr. Unan eus Mayotte 'deus degaset du-se a huchas Fanny an deiz war-lerc'h. Gwelet 'm eus ac'hanoc'h. Sot mat out. Ar re-se diouzhtu ha ma c'hallont taoler un troad en un ti e vez evit spiañ. Ha diskouezet 'teus pep tra dezhi, me 'bari. Forzh petra a lârez. Goût a ran pezh a lâran. Abaoe m'on ganet emaon o chom e Mayotte, me. Ha biskoazh n'em eus digoret ma dor d'unan deus Mayotte. Ne peus ket mignoned neuze. Geo, Justine, Anna, Antoine, Victor ha kalz re all. Ar re-se a c'hall dont du-mañ hag ez an-me d'o zi. Mantret e oan. N'em boa ket kaozeet c'hoazh da'm mamm deus an hanter-eurvezh he doa tremenet Nakshami du-mañ a-raok kerzhout kuit en ur lâret Poent eo din mont, labour 'm eus. Labour? Ne oa nemet un arnodenn saozneg evit an deiz war-lerc'h ha daou damm poelladenn matematik. Chom a reas da sellet ouzhin. Gouzout a raen e oa diaes eviti ivez. Ne oa ket daou viz c'hoazh ma oamp amañ, hag o tizoloiñ an digenvested e oa o tidouellañ tamm-ha-tamm. Ne oa deuet den c'hoazh d'azezañ ouzh taol du-mañ. Sioul e veze an abardaevezhioù alies ha ma ne vezen ket hegarat dalc'hmat. Gant petra e oa dalc'het soñjoù ma mamm? Tarzhet he doa hor familh eürus ha didrouz. Pegen pell e oa bremañ etre an tammoù anezhi. Gwech ebet ne welen anezhi o ouelañ. Tevel a rae war he foan hag he displijadur. Ar c'hontrol-bev ouzhin hag a yude evel ur c'hazh kignet. Pozañ a reas he dorn war ma blev hag e lâras gant ur mousc'hoarzh. Gouzout a rez n'eus abeg ebet a virfe ouzh da vignoned da zont amañ. Ma lakaez da fichañs enni, ar peurrest n'eo netra. Bez evezhiek, tra ken. Ar gerioù a re. Huchal a ris. Petra fell dit lâret? Ha ret eo derc'hel ur sell war Nakshami? Koachañ hon arc'hant? Damguzhat? Ne oa mann ebet da laerezh amañ forzh penaos. Nac'hañ a ris he jestr a beoc'h o tiarbenn he dorn a glaskas lakaat war ma hini. Fanny a adkrogas ganti da lun goude-se. Mont a ra en oto ganit bremañ? War wasaat 'vefe lâret. Ha perak ne zeufe ket? Ma mamm a gas ac'hanon d'ar skolaj, tri flas a chom en oto, perak out ken emgar? N'on ket emgar, evezhiek, lâret 'mo bet dit. Plijet en dije bet din koulskoude e vefe mignonezed Fanny ha me. Hag hi kemend-all. Diaes displegañ petra, met abalamour d'un dra bennak e oamp heñvel. N'eo ket dre ar metoù na dre liv hor c'hroc'hen kennebeut. Ouzh ma ore e oa Fanny kement da goll skolidi ar c'hlas. Kompren ha komz a rae ar chimaore daoust d'he c'hroc'hen bezañ gwenn, he blev gell-kistin ha glas he daoulagad. Me, padal, o tont koulskoude deus Kreiz-Breizh, e oa moan ma daoulagad ha melen ma c'hroc'hen, liv tud Azia. Adverc'het e oan bet gant ma zud pa ne oan-me c'hwec'h miz, ha me en un ti emzivadet e Phnom Penh, Bro-Gambodja. Nag e bourk Kledenn-Poc'her, nag er gêriadenn e-lec'h ma oamp o chom n'en em boa en em santet disheñvel. Merc'h ar medisin loened e oan, ha ma gwellañ mignonez ne oa ket Alize, bet adverc'het eveldon er vro-se, ur vro drastet gant ar vizer, ken euzhus ma ne veze ket kaojet outi du-mañ. Medanwen, ur rouzardez he divjod marellet ha bikoù-panez. Amañ, daoust da liv ma c'hroc'hen, e oan ur mzungu, em c'hreiz-donañ. Ha diaesoc'h a se c'hoazh neuze an traoù evidon er skolaj. Ne oan ket bet degemeret gant ar Vaoraned 'vel unan eus o re. D'o soñj ne komprenen ket anezho. Spisverkoù disheñvel hon doa ? Dre beseurt degouezh he doa toullet kaoz Fanny ganin da zeiz an distro-skol ? Un natur frank he doa, digor ha kurius, un tammig aotroniek marteze. Abalamour em boa ur bragoù-berr e jean, un trikot divañch ha sandalennoù, ha n'eo ket ur se hir, ur bragoù hir hag ur re don ? Eviti e oa un arz o treuziñ ar bed. Hag arabat mont e darempred gant re zu an enezenn, ha pa vefen Maoraned a-ouenn pe Komoriz dibaper. En temz-spered-se oa bet savet ha sonn e chome war ar wirionez-se. Ur stokadenn a oa bet eviti, moarvat, anzav e oan-me ken zongoù hag hi, pe muioc'h c'hoazh pa'm boa tremenet 12 vloaz e Bro-Frañs hag hi daou viz bep hañv nemetken. Pennrener un embregerezh a oa he zad, hag o zi a oa ur pezh savadur daou estaj gant ur poull-neuial hag a c'hoantaemp ken-ha-ken. N'eo ket stank an diduelloù e Kombani, ha krignet e oant gant ar c'hoant bezañ pedet da zont da neuial ennañ ur wech bennak. Ha degouezhout a reas ar wech-se. Hor mammoù en em gav asambles en ti ar medisin. Komzet un tamm hag astennet ar gaoj etrezo. Plijet o doa an eil d'eben. A-vihan da vras e oant bet pedet da evañ ur banne d'ar Sadorn a-raok vakañsoù gwell an Hollzen. Plas e vije bet evit hor ranndi a-bezh en o saloñs. Divent e oa. Ne oa ger all ebet evit komz deus an ti-se. Deus da welet ma c'hambr a ginnigas Fanny din. Ur skalier daroù gwenn, plant gourstank warno a oa o sevel d'an nec'h. Amañ emañ, eme Fanny en ur zigeriñ an nor. Dirazon e oa ur gambr vrasañ 'm boa bet gwelet biskoazh. Ur gwele en he c'hreiz, tro dezhañ ur stign fubu tull gwenn. N'eo ket evel an hini dister a zo du-mañ. Ret din gweañ anezhañ en un tu bennak ma fell din azezañ war ma gwele. Ur pres a c'holoe ar voger penn-da-benn. Aer fresk er gambr dalc'hmat, a-drugarez d'un aerezerez. Un nor a skoe pelloc'h war an tu kleiz. Ma saloñs, emezi, en ur pediñ ac'hanon da vont tre. Ur pezh all, ken bras hag egile, gant ur gourvezvank, kadorioù brec'h heñvel, ur burev, ur pezh mell skramm deus ar c'hiz, hag adal ur skinwel ken bras hag ur skramm sinema, pe dost. Waou, emeve, nag a blas evidout nemetken! Gortoz, 'teus ket gwelet tout ar sal-gibellañ zo ivez. Ma, plas a-walc'h 'teus da neuial er gibell, emeve. Bammet ouzh an darennoù glas ha gwenn war ar voger, ouzh ar strinkerez, ouzh ar gouleier. Ne vank ket 'met krogoù aour pe kabinedoù, a soñjen. Soñjal a rin pegen dister e oa hor re deomp, bet lambrusket gant ma zad evit ma vefe heñvel ouzh ur gambr lestr. Gant an eñvorenn-se e vihanae ma c'halon. Ur vuhezad iskis eo bet evidon gwelet pompadoù ar re all. Diskouez a reas Fanny din peurrest an ti, betek en tu all d'al liorzh e-lec'h ma veve ar gempennerez hag he gwaz a rae war-dro ar jardin, ar poull-neuial ha tout ar staliadur ret en un ti evel hemañ. Evezhiañ ac'hanon a felle dezhi, reiñ din alioù, re ouennelour bewech da'm meno.